Иһат Солтановтың, һеҙ Иһат Солтановтың яҙыуына нисек ҡарайһығыҙ? Иһат Солтанов үҙенсәлекле яҙыусы. Ул беҙҙең традициянан әҙерәк айырыла. Үҙ фекере бар, үҙ ҡарашы бар. Аның белән бәхәсләшергә мөмкин, бәхәсләшмәҫкә мөмкин. Ләкин ғәҙәти генә ижад түгел. Үҙ әтнәкәләре бар. Тарихы бар, шунан шиғырҙары бар. Ну, тарихҡа аны ҡарашы үҙенсә, аны теге фантазия белән тулған ул. Тарихты фантазиялы тарих булмай. Аның ҡарашы икенсе. Мин аның концепцияһы менән риза түгелмен. Ә мына Яҙыусылар союзының сайты барлыҡҡа килде. Һеҙҙең нисек ҡарашығыҙ? Ыңғай ҡарайым. Ҡарайығыҙ. Һеҙҙең сайтығыҙ бармы үҙегеҙҙең? Юҡ. Ҡасан эшләйһегеҙ? Шуны эшләргә. Мин Иһат ағайҙы былай кеше булараҡ бик яратам һәм бик ҡыҙыҡ ҡына уның теориялары бар. Мин уның бик күп өлөшөн барыр фантастик теория тип уйлайым. Ә ҡайһы берҙәрендә ысынлап та ул теге ниндәйҙер ҡыҙыҡ ҡына уйланыуға нәмәләр бар инде уның. Мәҫәлән, Берҙәре. шиғырҙары бар. Шунан, мәҫәлән, уның нисек итеп бәләкәй саҡта үҫкәне, шунан ул әйтә, бөтә кешеләр ти, үҫергәндәрҙән сыҡҡан ти. Уның улай ғына түгел, ул хатта теге Урал тауы, ул ниндәйҙер кеше, шүлгән таш, мәмерйәһен ниндәйҙер ҡатын-ҡыҙҙың ағзаһы менән сағыштырып тора тауҙы. Ла, бер ағза менән сағыштырып бөткән бик ҙур әҫәре бар. Нимә инде, беҙ ҙур йәмғиәт ни, бәләкәй йәмғиәт ни, бәләкәй кешенең дә аяҡ күҙе булырға тейеш, ҙур кешенең дә шуның беҙҙең ундай кеше булыу ул беҙҙең тормошто йәнләндерә. Һәм ысынлап та ҡайһы бер теге бәлки килтереп-килтереп, берәй сығарып та ҡуйыр. Ундай мин, мәҫәлән, ул тап шундай булған өсөн бик ныҡ яратам. Һәм ул мине ҡайһы берҙә бик ныҡ уйланырға ла һәм бик ныҡ ҡысҡырып көлөргә лә мәжбүр итә.